7 tahun matunangan, suba. Ada barang sing luung lah. Oh, demen bu lagi betén lo. Pidan sing tiang duur lo. Sorry, keren tiang yuyu. Maksud yuyu ya? Yuyu kan so tenas batis. Tukau. Jangan. Dang, dang, gulintang, jukut getang, matanggih-tanggih. Kemudian ulah, Bu, nah, Bu. Panggil, Bu, panggil. Pun mulih, pun mulih. Kaulah cincin. Bagus. Masampun anteng kedinginan. Menegap diri. Aduh, gayang. Ini maksud musi ais. Liman pergi dulu ke dan musi ais gitu. Cot, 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 cot. Ini nice semua. Bodoh kan? Ini calonarang paling hebat. Dija ngalih calonarang liu nem pragina kéné mabalih. Nah, ulung kan pada baca sugih. Pandai-pandai kan apa ya, pandai-pandai kan? Kenah aja sing cocok ya, Bu. Karena timbal pesu, mencah ya. Bener kan jalan iki seneng sene. Aduh, luar biasa, akhirnya polih tiang ada rayah iki. Ring jerone Eka. Bener nggih, dini nggih yang hebat, Bu. Satu-satunya wilayah di Seribu Pati ada céléng sing ngidang nampah dua gedé itu kan. Nih, mara kelegaan tiang paras. Muncul gedé céléng kan. Makanya dia hebat tuh. Apa mawinan hebat, bani tiang orang hebat. Perkembangan ada sing 2 tahun biasanya pengayah ini. Jani bo ngidang bin merajan, bo baru, bo bangunan bo ngidang baru, yan bo nyak kéné nyama titiang ikut berbangga menjadi orang Bali. Tepuk tangan. Kadang iraga di Bali itu penting kéné, Bu. Pang ten hidup itu di Bali itu SMS. Senang melihat orang susah, susah melihat orang senang. Yan bo lacur nyama pedih, yan bo sugih nyama irian. Tapi yan bo ngidang kéné saling mendukung, pokoknya kena trepes, tiang kena pergina kena trepes semua. Ini bo ada 2 tahun bo ada. Gitu. Kemudian ngayun buat. Artinya kan maan dia ngigel akhir ini ulian trepes penyang bekerja keras kan. 200 demen ati itu penyangro luwih. Mara kadini bo bak napi wedang napi téh. Sangro kekak niku. Ajak ngoto tiang uling jam 7, tiang ngoto sampai jam 9. Kanti kenyel bibih tiang masaut. Kéné tiang jakak kak, tiang kal ngigel kak. Ngoto kak, ajak kak. Oh, kéné nih, mara nyak ngoyong kak. Tapi demen ati ada nak tua nyak peduli gitu. Ya titiang bo ada penglingsir nyak sehat gitu, ya demen tiang. Karena titiang yakin. Ya ada né titiang, ada né Eka, ada né dini sing ada lén lepas ané madan penglingsir ané ada niki. Tanggal tiang niki ibu-ibu tiang demen Bu. Sehat-sehat Bu nggih. Yan tiang nyumah nak sayang kan méménnya Bu, semakin ya galak tiang semakin demen. Ménanya mémén tiang nengil kayak nyah batin dia. Nggih, asal nu semang-semangnya bel bangun pagi demen tiang berarti segar ya. Ménanya mémén tiang magelur sing ada. Kita buat yang lo ke kamar bawa pakai. Jangan mémé ke dokter. Kita benyah pati bang. Maka méménnya semakin galak ya semakin demen. Karena itu membuktikan ia tuh segar. Kadang kala kan ada kata mémé itu cek munyi gitu gini kayak wah mémé ini. Jangan salah nak tuh menunjukkan ia segar kan sih. Patut dari ibu-ibu riki tuh nya sehat-sehat ini demen bediang ada mau jaket, ada tan jaket, ada yang tedoh, apa yang masalah? Apa masalah Bu di dia? Sekarang rumah gua. Hah? Oh, mau balik ke mundur kursi ada harus tedoh gitu. Oh, demen Bu lah di bedik lo. Bidang sing tiang dua orang. Nggih, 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 tiang usul. Kok gedé, kita udah ngitung nak tua lu aja. Lajin menji dua. Dua. Hah? Jadi berdua kan kena nu muda, ni nak tua tu naik biar jiwa muda. Kena ha? Muda itu. Nggih, anggalan yang sehat Bu nggih. Ampun kuda ya Ustaz. Udah kan umur ai. Udah udah umur ai. Ternyata patuh nyindiangnya udah udah umur ai. Umur ai udah jenai. Hah? 65. Nu udah. Nu, nu, udah. Hah? Ya. Ingat apa, Ci? Ci jani umur sing umur ci sekitar 28, 30, 35, boleh wayah. Nu gedé bayu ci benar umur ci sekitar 50, sekitar udiang, ci. Udiang. Tes. Eh, badan ci. Sagedeg ampura, Bu, nggih, titiang mula ada masalah nggih, kenapa-napa. Ampun, Bu, anunya, barang tersinggung nggih. Dan nggih, kari yang angker 65, 65 nggih. 65. Déwa Ratu mangkin di 65 itu mau kéné jegég pidan dan bajang kéngkén jegég. Kéngkén bapakné pidan ngerayu, Bu. Nganggén suling tapi ini surat. Hah? Kan masaut, Bu? Ujo nih. Iya. Cara nak buduh mesti jo. Zaman itu zaman. Oh, i zaman ngejuk mau gue. Zaman dulu. Oh, zaman dulu. Nak pidan mula kénten, mula nak jodoh-jodoh zaman Siti Nurbaya. Pidan nyén nak muani dot aja naluh, jeg intip pun nak ditukar té. Pas dong manus intip, suud manus jeg jangka apply pengo, sekep jumah nak ditu. Sampai ia ngorang nyek nanti ada pasti ngorang nyek, mara ngorang jeg anak tua nak kita zaman pidan nge. Bujuk itu aku pidan. Dong manus apa ini? Hah? Oh, jalan bener-bener jauh bodoh. Apa rumah rabin pun mangkin? Kan itu kudi abu. Hei, bedik geng. Sing tadi milu ji. Zaman pidan nih, Pak zaman ngejuk ibu. Oke. Kita bu zaman pidan yén titiang tapi mawin purun tiang mataken ngéné. Titiang jadi lén bu, zaman tiang nganten sing gitu bu. Dan tiang tuh jujur yang sakit hati bu. Olah tunang pidan 7 tahun matunang suud. Nih, jaga rumah kan bu. Tunang dia pidan jegég san 7 tahun matunang suud. Ada barang sing luung lah. Moyong anu nak galak-galak dia nak lo di sini bupati. Jak main to the point. Eh, bodoh. Barangnya orang tuh sing luung. Bukan main tes. Kita pasangan. Jak to the point dia nak ngomong di ni kok. Barangnya sing luung. Ngawag bu titiang kadi man pedih leng-leng. Nggih ngajak kan maksud ngajak bikin milah ngampura bu nggih. Ya, ya, kan man kandau. Nggih, tiang kan kénten kan bu 7 tahun matunang suud kan bu. Karena tiang ajak tunang dan nggih beda keyakinan. Nggih, tiang yakin ibadah bagus, yo sih. Suud, bu. Nah, suud sing kéngkén. Ngeling tiang ke pasir, tiang ngeling. Kan itu lagi bunuh diri tiang. Langsung kan di pasir langsung ngomong, aduh yang baru. Ngudiang kéngkén ngadu tiang. Hah, apa guna hidup yang mondok yang saya? Kudang pes yang megaé beban tiang tunang tiang. Kadi tiang suud tu. Tiang beli celana dia segedang, ya wah ucuk tiang ni. Jadi suud tu tiang berpitung tiban tiang. Jadi caranya, pada tiang adu yang bunuh, medal lo omak dia gede. Ya malu tiang ngomong kena saja omak gede kok melaib tiang bu. Begitu. Setelah omak gede teka tu baru ingat ke ibu, aduh, ih, omak gede melaib tiang. Ya malu tiang melaib kan di belakang, di belakang samping tong sampah, ada nak ngeling kan dia tiang kuntilanak. Apa dah? Cewek. Tuh menang ngeling di belakang. Gila tuh. Ini lebar kucing. Ini sih udah besuk. Ini sih udah besuk. Aduh, sih sebenarnya. Nih, nak jang jalan-jalan, ini sebenarnya dini, nak. Ayo, langsung. Eh, lemah-lemah, Ci. Nah, akan dia ni Cina uleng pang di praja, ni medaci udah ni ditu, Ci, besuk. Hah? Kemudian dini besuk beragino nya. Uli praja? Hah? Nih. Apa mie ni? Engkén jadi tes nih. Sing didang di merajan. Nih, sing didang. Berarti no barang ni. Gitu. No, ini maksudnya. Wah, ibu tuh gitu, Bang. Suud, suud jak tunang 7 tahun. Ah, parah kan, no. Oh, ada tipe apa, Mang, kalau ada? Tipe apa ini maksudnya? Ada, ada, ada. Ah, yang no, itu kan harus di warming up, ya, kan, sih? Apa warming up? Sekarang itu warming up. Eh? Ada, ada, no, ada warming up. Dijo. Ini lubu. Benar, bu, bu, mana? Sing nyumbung. Nih, lo, nih. Nah, senep pasang jaga ilmu kita. Tahan, gue ibu senep. Utang, gue ibu. Sing mau kengken nih, besu. Kengken. Eh, mai besu mau dini. Ijo. Nih, udah dini pemudam raja, nih. Oh, udah sisi, udah, dia jelapan. Iya, Bu. motor itu nomor satu. Mana jangan lo pakai ini sehat kok. Nah, ini dua-dua dia jangan motor, ini di peti ada jangan motor. Pusing kan? Pusing kan? 65. Maksudnya pasang. Ci maksudnya. Ini ada. Kemudian pasang ci bu nah. Nah, biar bulak-bulik, bulak-bulik. Maksudnya pasang aja olahraga. Olahraga supaya sehat. Sehat. Karena otot-otot itu perlu dipanaskan untuk mencapai saluran darah kita bagus, sudah seperti itu. Saya perlu barangnya, ci melengah ci. Sing mau kéngkén. Sing ngone yadnyana. Kalau aji nang gaé undian ya. Ya udah lah. Udah apa? Udah aja belajar. Bener apa cuma karya? Hah? Karya apa? Saya terima karya. Ini sih gimana sih karya? Kéngkén ci perangkat karya. Ih, kéngkén cara. Nama karya nih? Karya apa? Apa? Ih, kenapa dudosan? Dijo jero awak aja pedudusan. Apa kian yang apa? Iya, ini adané karya ngedek linggih pedudusan alit. Iya, misi dia. Dia gini nih. Tidak mau brengsek, dia boleh terbang. Lek, gitu dong. Karyanya kebaikan, mau beli seribu batik. Apa? Pecah bupati. Nyet. Pecah. Kan nyet. Ada boleh. Wih, wih, bisa kata ya, rumahnya Pak Eka, kata, liu, liu, masih. Lo ada lawan, jadi cocok buat nama dosa. Ijo. Nih, mau macan tuh, Wak. Ijo tembus ya? Ijo kadang sing tembus nang ora kedayaan iki. Wih, sing tembus léklék orta. Eh, sing pang tawang, ya. Bener sih, diuling Badung, di masa sing tawang iki tembus kedayaan ini. Belah, Badung, kan? Bener, dajané apa? Ya, sing tawang. Pion bedane. Apa? Pion. Sing mesti tawang. Kan bumi dini selak-seluk soalnya. Eh, pion, Belanda gitu, anyar-anyar gitu, dan lagi lebo gitu, dan bumi dini. Oh, tawang iki ya? Tawang. Nah. Angkat sing mana panak. Ya. Ya. Cepet goyang, ya. Jok, jok, cepet aja goyang, eh. Ibu nih bensin lah, kamu timpal. Banyak ada. Ibu, cepet kurang, iya. Kenapa banyak anyar? Cepet orang. Bener, yang banyak adanya cepet. Yang abo kena lu. Saya masuk di Banjarannya. Kan Lebo, Banjarannya, Nuhun Kauh, Perian, Belanda Sudung. Aku ini Hah? Lebo, Lebo. Tukau. Eh, tukau. Tukau. Jangan. Ada banyak, eh. Oh, ada tukau, ada tukau. Mungkin aja, eh. Mungkin ada ini cerita. Tukau. Oh, saja tukau, pola. Udah umur, ai. Kita udah semangat ini. Luar biasa. Kenapa ibu-ibu ini semangat-semangat? Kenapa? Sayang lagi rabin deh. Kenapa? Sayang lagi rabin. Ini aja lah kurenan. Iya. Lah kurenan sayang, bang mau payas. Kita udah lah kurenan. Lu cuma ngomong gitu, cara sayang saja kurang. Bisa mungkin. Iya dong. Ci jadi man sayang kita jeneng kurang ci blonotan. Iya. Ci umur 65 mulai keras ya. Aja. Tuh, keras-keras. Kan sedang. Ketinggalan lagi. Iya. Cing, di ngaji kedah-kedah, jegég-jegég, dodot di jingkang tem semir misi belo. Cing, semir. Tuh, mengkap dong. Wah, cing. Engké. Ke bandara dong. Apa? Tuban ada nih. Makanya gitu, kadang sayang ada ini lu, mana wangi. Nah, tahu aja lah, sayang kan bising ya. Yo, ci sayang ya kurang. Sayang ya kurang, boh ya kurang. Pastikan diri berdasarkan atas sayang dan cinta. Bohong, cing. Jadi bohong lagi. Kenapa kamu menikahi seorang wanita? Jelas, Bu, orang aja sayang dasarnya. Jadi orang aja sayang, kenapa ada perselingkuhan, kawan? Cinta. Jadi orang aja cinta, kenapa ada perceraian? Menjadi cium dia aja, kan, dia. Kenapa kamu menikah seorang wanita? Karena kamu ingin bertanggung jawab atas wanita yang kamu nikahi. Lotné kandiné bawa masaré misi tepuk tangan. Karena ada yang bertanggung jawab terhadap wanita yang dinikahi. Kenapa harus bertanggung jawab? Kenapa? Karena yang ditanggung itu harus dijawab. Kéné-kéné, bu sing kena men jak ngomong, eh, sokir. Apa, Pen? Ih, jam lah dong, Bel. Ih, jam sokirnya. Ada anci sokir. Ada anci sokir. Iya, Ci. Celuluk, Ci. Ya, sebijak ngomong. Engkén. Apa udah saat Ci ngomong? Apa udah saat Ci ngomong? Wani nanti Ci ngomong ya, Cang. Gedé ada, Cang. Nah, Cang, cenikan. Mula gedé ada, Cang, ini. Cang, udah cenikan. Udah, wah, jadi ulah ada bodé naik. Udah, wah, Ci, wah, Ci, gedé ada cenikan, Ci, bandel gedé. Ci, ini. Luk, Ci. Iya, Ci. Celuluk, Ci. Dan Ci sokir. Dan Ci sokir. Wajar ini sokir. Apa tuh? Sokirnya terdiri dari dua suku kata. Apa tuh? Sok dan ir. Hah? Sok kan ini jelema sombong. Sombong. Ir kan ini iri. Iri. Ci jelema sombong dan iri. Itulah arti kata sokir, pengawan Ci. Mana? Kata-kata tong dalam, Ci. Apa? Dua suku kata. Apa? Tong dan pel. Tong. Tong, goblok. Pel. Pel yang makan banyak kena kunci. Ya, gigi sih gedé kan baju dia. Paling lah aja cantik. Semua sudah mengakui. Kenapa kamu punya bibir lebih daripada strategis? Strategis. Kadé baru beli tanah, kadé ini strategis. Aja, bisa jadi ngomong gitu. Aja nih, Ci, dan kedong Ci apa? Apa sih? Nang mayadnya nih. Bedawa aja mayadnya, apa dawa aja menang mayadnya? Apa dasar mayadnya? Undiang mayadnya. Undiang. Tunggu, undiang. Undiang yang mayadnya. Undiang. Saya lagi. Bener, undiang. Mesti nawang. Nawang. Inggih. Kenapa lah tuh mayadnya? Undiang. Karena hidup manusia udah sentang. Udah, eh? Utama ada namanya mayadnya, utama apa kan, Ci? Apa? Mayah utang. Ya, makanya Ci lah utang, ya. Lo nak dini orang. Saya maksudnya utang kan lu ada. Ya, malu. Oke. Enggak, yang bos sirap, sirap, ke. Dia dini kayak nyelek, mesti ngidam, ngidam, ngidam. Mau? Nah, Mau? Nanti ada uya kan? Tadi, olah sekali ya. Dah. Dah, dah. Hah? Belum. Belum? Baru cium, baru cium-cium aja. Om Swastiastu, sareng-sareng nggih. Dah pagenep itu, mau? Ida tadi di situ. Kecil orang gitu. Tri Rena. Tri Rena. Dewa Rena. Dua. Pitra Rena. Tiga. Resi Rena. Apa ngomongnya? Apa ngomongnya? Apa? Panca Yadnya ngomongnya gini, Ci. Pih, apa pih, Ci? Besik. Besik. Dewa Yadnya. Dua. Manusia Yadnya. Telu. Resi Yadnya. Empat. Pitra Yadnya. Lima. Buta Yadnya, gigi, Ci. Apa pih kan sing dua kan, Ci? Cang agama Hindu, Cang. Ada agama Hindu paling, Cang, pada orang. Kemudian yang mau Banten. Kemudian yang Banten. Kemudian. Banten itu kan ada badan piranti, niasa, kami kebausan, catur, wedo, do peragaan Banten, Bang. Apa gunanya Banten ini? Di Banten apa ngasawa, makanya kerasa upakara. Upakara? Upakara kan karo cara lagu aja. Wih. Nih. Om Swastiastu, nih. Nih. Kan kenapa, cek, tidak, ya. Nih. Nih, siapa coba pergi? Kan dia gitu. Tidak mau motor coba taruh aja. Sing ida motor. Eh, dah, jo mesti sing ada yang kita nebo betaro. Sing ida. Dija sing ida nebo betaro. Eh, 200. Enggak. Udah gimana mau cie? Ih, udah gimana mau cie? Caba 40 lebih apa ini? Sing ada nebo betaro. Sing ada yang kita nebo betaro. Dah, jo mesti nemu. Mungkin dong. Mungkin di Cina wang sastra, mungkin Cina wang kamu. Sing ada yang kita nebo betaro. Cina wang sastra. Dija sing kita nebo betaro. Weh. Enggak. Net, gak kuat ini betaro, misalnya di Indonesia, ini bawa sejarah, Indonesia. Kan murah gitu, Win. Iya. Ida dané sami. Nunas, mau mlinge, sadokan. Ida betaro, gitu. Pokoknya betaro, eh. Bu, ya gitu, tuh. Makanya kerawasan buat aku. Bat. Bat. Bat itu melindungi, katanya. Hah? Melindungi bahwa raga percaya, itu ada kena kelinggih kan, pindah ke betaro, nggak ada madan, ngidang melindungi kita. Yakin dengan kelinggih hidup betaro, melindungi manusia tersebut. Oh, keren Cina. Eh, eka dua, aneka dua. Swalaksana dua. Ada sih sing namanya. Apa dah? Eka. Eka nih. Dagang dulu. Eka dua, aneka dua, swalaksana betara. Tahu, udah lama makanya kita caranya. Angkal nak naik bandar ke sing ngawak. Iya dong. Nih malu ibu nih malu. Dhuwur ini hujan, Bu. Sing, nama kita. Oh, damuhan. Mriki yo. Mriki mau balik, wes calonarang keluarga, katanya. Hei, hei, mriki udah mau damu dini nih. Maju, maju, Ben. Oh, tadi beten. Ben, Bang, mana mau mundur, pasti Bu 65 sih, mau ya. Oh, ada, Bu? Ya, aku, Bu. Ragane, Bu. Ucil kelihan. Oh, gitu. Ini adik nih. Mana bensin ya? Adik lu ke konyang, Bu. Ajak kuda lu. Ngerti, ngerti. Di Seribu Pati kan ada gitu, luh ke luar. Tanggalnya gitu. Kenapa harus ada luar? Kemudian? Luar itu timur apa kata itu? Apa luar? Pertiwi kata dia. Tawang, kalau kurang aja cuma sayangnya. Yang gitu. Ampura nggih, bidan, Bu, yang kamu pucat, bidan, Bu. Titiang kadén yang nak sing gitu, gaé nak luh. Tanggal dikit yang masih nenek, konen-konen nganten, diolas, mani. Lah, kurang sayang. Do, do, dengki-dengki, karena apa? Hasil rezeki ragané tidak terlepas dari doa seorang istri dan seorang wanita. Makanya titiang ampura saja, tiang niki idang, Bu, ngigel semeng ke semeng mara mulih. Persis cara jani, purnama kelima semeng berangkat, semeng mara mulih, Bu. Kan jumah dari nak muani dia kéngkén, pasti dor dia kéngkén. Renguang ke kurang, jemaah tas ke ngigel, baju mus. Bo, pijet ke batis dia ne kopi, takon beli. Kéngkén di paigal nyak kedék nyama di Seribu Pati. Gitu idam nak muani. Uling pidan yang ngigel. Je terus kan jumah nepo iya masare, Bu, ketat pasang dengan muani. Oh, kéné iki kéné jumah medem ngamah ké mapayas. Ya kéné uno nyi magaé pok mo. Cang jumah ngoyo pok cara nyi pang medem-medem kéné nggih. Nyi magaé, je seken nyi magaé, ben mani ne bo magaé. Dina Maret magaé. Padahal bulan April guys tuh. Dina Maret. Berarti kadaluarsa ya, tuh, udah. Di kadaluarsa. Maret, April, Maret. Makanya kita dina Maret magaé bulan April, guys tuh. Makanya nah, magaé bunyi semua ya mau berangkat magaé. Ya malu berangkat magaé, cang coba ke jumah ngoyo. Wih, malu tawang ke berat nak lu. Semeng mara bangun penyampat. Suud nyampat, maan lipanin madan ka peken. Suud ka peken nyakan, suud nyakan bin ngepel. Suud ngepel panak bangun panusan. Suud panak bangun panus, panusan salung pakaian. Suud salung pakaian bin raga banten saé pet. Suud banten saé pet, tondén maan ngatur né, bang atah iya masuk. Atah iya masuk mulih, banten saé pengaturan. Suud ngatur tondén pragat, maan ngamah siap, maan ngamah cicing, maan ngamah céléng, maan ngamah kedis. Mana pragat tu kono istirahat dek nanang magelur. Hel, biar cak kopi, ben biar iya kopi. Tondén pragat tu mémén cak magelur, bel, biar cak bubuh, ben beli bubuh. Mara cak kono istirahat, naneng canang. Tondén, ben naneng canang. Suud ngatur naneng canang, mara kono istirahat, panak kolé masuk, ben moréng taluh. Moréng taluh, suud moréng taluh. Mara kono istirahat, sanyané ben ngatur canang. Stres, stres. Yén né kanti cang awai ke cang anu nyemak gaé ngaluh bisa lengar cang. Anggal telepon cang kurang cang. Loh, mulih nyi. Suud nyi magaé dina Maret bulan April ya. Mulih ya. Mulih. Iya kan cuma nyetedoh ya. Cang nyetedoh iya kau. Nyetedoh cang blek langsung ini blek. Ayang. Wah, nama Roro kan ayang. Ini apa udah nih nanti? Weh, kita bang wol, wol, wol. Ngat, beh, ibu ini cara sedia romantis. Nah, ada lagi ide pelih pasti yang paling romantis. Mungkin. Ayang. Dia lah gede, bukan serius. Beh. Ayang. Mohon maaf ya, kemarin Wi hilang. Apapun yang Wi orangkan. Romantis sih sini. Wi mengidentifikkan diri dengan kamu memedih. Apa aja kena kamu, apa aja dot kamu, Wi akan ketuwutkan kena. Lantas kita langsung gitu. Nah, Wi, yang mau kena seken Wi dipilih, seken Wi dipilih. Tahu aja tagih apa? Tagih ini pertama apa lagi? Kalung jodoh. Kawan ini kalung-kalung cerik-cerik kéné. Kéngkén. Hah, ampura, Bu, kalung jodoh. Paman bat 100 gram. Iya sing nawang aji emas jani ji kuda. 1.900.000 per sapir, 2 juta jani aji emas per gram. Tuh coba kali 100, kuda pesé? 200 juta juta. 200 juta? Hah? Yén to beliang cang ya kalung, payu cang ada umah meli kalung. Yén sing beliang cang, cang ada mau janji, stres lah cang. Akhirnya karena cang nimu ngalih cang libur di TikTok, cang mau balik. Ditu ada kata-kata hari ini tuh, inspirasi cang tuh. Misi kata-kata, diam adalah emas. Setiap kurenan cang nagih emas, nengil cang. Beli, ayo beli emas. Benar ke toko emas kuwi? saja. Karena diam adalah emas. Tapi yén masalah mapayas ampura ibu-ibu ring Sri Bupati, kurenan pidan mara bangun, pasti ka peken, Bu, kita nggih bangun ka peken nyakan, manus, banten saipan, ngatah panak, mara maan sirah. Kurenan tiang ten. Semenjak tiang sayang dan ngidih pelih jak kurenan tiang, mara bangun kurenan tiang sing bang tiang ka peken. Sek, ngisi limang. Kalau hijau, bahkan jangan. Mapayas, mapayas kamu, mapayas. Langsung ke meja rias. Meja rias. Mapupur. Asik. Mapensil alis. Manis. Malistik. Ada juga. Mamerah pipi. Padahal ke kamar mandi masugi. Yéh. Nak sayang, Bu, mara tuni mara majalan mai, Bu Purnama jani. Semua mara bangun jam 5 langsung lagi pupur. Pak, pupur telah, Pak. Stop. Da nying nganggo pupur. Tepung terigu, Bang. Yén da nganggo pupur boros lemo. Tondén pragat matur ibu bin masugi. Kuda cang lampis beli pupur nggih. Tepung terigu anggo mara majalan sama i, anggona tepung terigu cara godoh jenengé. Cara godoh itu buat kan? Inggih. Cara molen buat. Tapi nak kita sayang ci lema-lema. Inggih. Igal manji. Ada orang yang igal, Bo. Nih, penabuh dia bantot-bantot mainnya. Benar, nak aku raya patuh, mejak makejang, maya sukirti, di kalangan doyan juga kan. Iyalah, kamu. Sekarang gua nggak. Wah, gua ngerti nih. Nah, lu nyilih ke bensin, Pak. Nah, gua ngerti, wah, ternyata, wah, nah, sehingga, nah. Iya, apa yang kita ngomong tuh? Aduh, 200 ya, Pak, ada. Apa? Ih, warna anu kan lihat sih. Apa ada melihat? Beda kan warna. Beda kan? Besi ya kerawang sebenarnya. Ih, biar gitu, yang penting kan rasa nangon. Rasa bukan. Nyak luung. Cocok loh gitu. Oh, tawang. Kenapa harus begamal? Kenapa? Karena ada gamelan. Igal maghangem ini. Sing nama orang. Igal lo bagi. Nah. Ijo ada pergi nomor 19. Oke. Ijo ada pergi nomor 19. Ada cina-cina usum keladan belah. Udah sih. Yang boksu malah keladan. Oh, jadi mau sahur, jadi mau. Iya, nah. Naik galau, Bang Ji. Nah, ini nyantau, nyantau. Harus kupu-kupu dah. Barang kupu-kupu. Jangan. Ah, nah, nah. Ring Segegong, Windu Kuman. Wah, iya. Sing pian sih, Bang? Oh, bunyi ini tadi, ya? Sing ada gending pang sing di tengah jalan, pegat. Yang pegat itu di tengah jalan, ini. Pegat, pegat. Kenapa perlu diputus ya? Kenapa? Supaya tidak nyambung. Mengejar baru 2026 yang itu. Apa? Wah, bau. Apa warna? Wah, itu kebo ijo nih. Iya, saya sama, kulit ijo. Iya, ya. Nah, jalan, ya. Saya lah. Ujang segitu, kamu ujang gini, apa kamu? Itu tuh saya ngajak, Pengalaman nih. Né ci badeng né memang di Badung sing ada tukang gambal. Ada. Pun bukti né mending gambal né. Nah, terus ya Badung dengan gambal né, sih. Oh. Salah satu karena pada soléh, nyeluk karena madan di Badung, tapi termasuk Tabanan. Begitulah. Maka disebut dengan Sri Bupati. Sri Bupati itu apa? Dia salah satu desa yang ada di Tabanan, tinggal di Badung. Kawan siapa Sri Bupati? Sri itu artinya? Apa? Yes, itu pada Sri. Bupati? Bupati itu adalah derajat, artinya kepala daerah. Berarti Sri Bupati? Itu pada Sri sebagai kepala daerah. Lén, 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 ampura, ampura. Niki konsep, napi, napi? Gumi raja né. Lojor kan sih? Ini lojor. Ya, lojor tuh Cina, udah biasanya jahat. Rezeki ada. Benar. Da kalih sampun ayas mijil sira Sri Bupati. Nyén besung. Cedek sih. Ci, mula dua ti kali bobat. Ibarat, ada sejam nangkil raja, ci naga, ci. Mula dua ci ngalih selah. Ebeh, luung ja mula bungut ci dah. Sedang bagus aja jadi. Nyak aja mau gedé gitu, Bu. Da kalih sampun ayas mijil sira Sri Bupati. Wéh, wéh, cingkir udah. Ini nomor tanya. Mai, halo-halo, mau ci kecukup sih. Nah, cuma aja. Inggih. Apa aja bos ya? Udah ama ci bosan. Pacang boh. Bos ci. Namaku bukan E. Ini ada lagi. Namaku Cidil. Melang, bungut ci kecil. Lu buat, lu buat, begitu. Wéh, bungut ci. Wéh, ci, cak, kolong ci. Mana sih? Lu apa? Lu mau sekan ya? Coba ganteng. Ini orang ganteng, ci, lu ini tuh. Orang ganteng. Ada seorang ya? Mana? Apa orang ya? Nyén. Apa? Tidak. Di sini? Engkén. Keplok bungut. Ci kelo bungut, ya. Dia belum masuk lagi. Dah sahabat yang lima. Sah. Nanti merajan sah. Ya. Yang sah, besok, dalam. Kayak ketiga. Usah itu lemah apa ini dia? Maksud sah ada sok, sok. Ada gede sih. Iya, gede-gede. Koda kada aneh. Mana ada gede apa ada aneh? Akhir. Sing ngerti sok, sok somo, somo. Ingat. Nek di tengah nyu tu badan somo. Somo, mana ada cukup lah kolong sini. Nah, seluh jang songkit cina. Itu tempat kolong sini. Si lupa lengah sini. Lo mandi api deh. Nah, iya, lo. Lo, lo, malu, malu. Yé, dangin tu Sulawesi. Basang kesenep aja. Men. Jangan, jangan. Nyén ci kanggoang dadi Déwi Sita. Lek man ci, sing nuang lek ci ya. Apa? Besemang nih. Besemang nih, buat nih. Bu, bu, kuku ruyuk siapa? Nih, kawan ini. Kuku ruyuk. Jadi proses, protes. Siapa? Siap dah mulai kuku ruyuk. Mana kan? Yan siap. Ai, ai, itu marutnya. Maksudnya kan? Asal ada maksudnya. Weh, siap. Ai, iya. Kawan, kawan aja din siap tuh. Petal gitu. Cek, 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 cek. Cek, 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 cek. Cek, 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 terus bunyi. Cek, cek, cek. Cek, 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 terus bunyi. Saut siap, siap bangkok ané tua. Oh, iya. To, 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 to. kéto, to, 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 botomang, to, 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 to. Teka pengino ané mataluh to. Jek, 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 petau, jek. Jek, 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 petau, jek. Ada kau ada mesin wali ini beri jalan gitu. Jek, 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 amak, jek, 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 amak. Teka lantas kedis kutah ci. Kutah. Kedis kutah ci. Oh. Munyi nak kedis kutah ci. Antara kedis ajak ning ngelah kedis, patuh gelem. Jorok, jorok kedis itu. Adi jorok. Film blue. Jorok, kedis itu jorok. Kedis, kedis kué. Awak ci mudi. Mungkin. Ayo, nak pengenal pesu. Ayo. Ya, jadi nama yadnya nih. Ngen orang ngomong nyen. Yadnya, apa tahu yang kita yadnya? Yadnya. Yadnya, apa nih yadnya? Ya, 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 ya. Apa? Apa? Sekan mati yadnya. Yadnya. Y. Y A N D N N Y A. Dijo do Y A N. Yadnya. Yadnya. Y A D. N Y A. Apa tuh? Yakin adanya dasar niskala yang abadi. Waduh, banyak ini nih. A. A. Apa? Yakin apa ya? Yakin. Y, yakin. Yakin adanya dasar niskala yang abadi. A. A. Abadi, A, apa? Jingkir. A, A, abadi ya. Udah, udah, udah. Oh, maksud ci yadnya to nang kepanjangané yakin akan adanya, adanya dasar, dasar. Gawean abadi. Seken men ci ngaé kepanjangan, ci dueg ci ngaé kepanjangan. Kepanjangannya apa tawang ini? Loh. Nih, yadnya nih kéngkén ada. Yang jitu. Jitu deh, kan? J I T U. Ah, kepanjangannya jadi ulin cang. J I T U, J. Jitu ini kan dari J I T U. J. J. Jeli menangkap potensi yang ada sesuai dengan perkembangan zaman kekini. I. Inovasi dalam mengolah, mengelola tatanan yadnya. T. Tekun mengecek semuanya apa sudah terealisasi apa belum. U. Ulet bekerja untuk kesuksesan keluarga sareng sami. Ini baru dua nih kepanjangan nih. Jika sudah menjadi jitu, maka yadnya itu akan menjadi yadnya yang prima. P. Peduli terhadap semuanya agar tetap terlaksana rapi. R. Responsibel dan bertanggung jawab. I. Inovasi, selalu melakukan perubahan di segala hal. M. Motivasi yang harus diberikan kepada generasi muda agar tetap bisa dilaksanakan. A. Aware, kepedulian satu dengan yang lainnya niscaya akan bersambung secara berkeselanjutan. Berkelanjutan. B. Siapa, B? Mumpung ci da otak ci. B. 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 Bejak cembut ini. Jangan, jangan takon. Takonan. T. Tetap pada pendirian. A. Akan tetapi, bagaimanapun, kita adalah semua ciptaan Tuhan. K. Knowledge, pengetahuan harus kita cari sebanyak-banyaknya. O. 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 Olah pikiran kita, olah raga kita, olah semuanya agar tetap sehat. N. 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 Nalar kita harus pakai setiap berpikir. A. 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 Alami tempat ini sangat menyejukkan. N. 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 Nimpuk cang sini. Nimpuk cang nasi. Betul aja udah aja. N, nasi kotak sebut tunas busan. Jangan apa? Nasi kotak. Angkat aja. Oh, nasi kotak apa nasi mana? Oh. Apa isinya? Nasi. Nasi. N. Nunas lagi dapat ada pecah di dekat itu Sang Hyang Widhi. A. Ajang, ajang, kejang pas sedang buana bersama. S. Selalu setiap makan harus minum air. I. Ingat berdoa sebelum makan. Oke. Yo, nyawa dicang bilang. Ciki bak kijau sebenarnya. Otak ci dijau. Otak di tengah nasi. Mana dia bagi nyawa di? Tuh, adi ci. Berarti ci sing bisa ci no otak ci berarti. Adi no. Ya belum ci sekarang. kan nawang nih. Yang tali malu no. Ya, sing. Otak no. Saya tidak otak kenyang. Emangnya otak lah saya di sini layang jangan. Eh, maksudnya otak tuh kencang. Hah? Kencang? Ya, ada yang tuh baru kencang. Apa? Nah, jadi yang mulai sisi kedua nih mumpung nama yadnya. Apa doang cing biasa doang ye? Ramayana, Mahabharata. Tawang. Ramayana, nyén adin ané madan Rama? Turun Laksmana. Oh, nawang. Misalnya. Asal Rama sih betul. Nyén. Ih, tawang. Nyén. Dong di namlo. Rama apa bisa aja dong namlo. Mahabharata. Mahabharata. Oh, iya, Mahabharata. Panca Pandawa. Nah. Panca Pandawa. Ajak lelima dong. Betul. Ané paling kelih nyén? Satu. Ketuhanan yang Maha Esa. Mesti satu orang sih dong. Ané pertama. Dharma Wangsa. Nomor dua. Sang Bima Sena. Nomor telu. Sang Arjuna. Adik boleh mancing. Anak kéné kan. Dipikir ki pas iwi kan. Dulu kalau yang kéné, oh pikir ki cang ganteng. Tapi ki asli tepuk cang ganteng. Arjuna, nomor empat. Nakula. Nomor lima. Sahadewa. Jadi cang takon, nyén dari lima orang ini ngelah panak Gatotkaca? Sang Bima Sena, Werkudara. Nyén belin Gatotkaca, eh? Antasena. Ada belin kelih. Antareja. Oh, berarti nawang. Ada belin cang takon. Hah? Ada belin kelih sudah lagi. Nyén belin kelih. Lagi. Antasena, Antareja, Gatotkaca belin kelih sudah lagi. Nyén. Antasura. Au, Ahmad Yani, lu bintang, eh. Dia Cina. Oh, berarti nawang sih. Ini jadi cang takon ketika anu madan Gatotkaca lahir kan misi caling bedik. Betul. Cang takon ketika giginé sakit, dija obat? Dokter. Di klinik Guna Prima. Kok tadi? Ijo, iki cang nawang, ijo anden. Periksa. Nah, cang mau takon siji, eh. Ketika Gatotkaca. Apa dulu kan kunci? Apa kunci? Ketika Gatotkaca. Nah, cang mau takon siji, eh. Nah. Ketika Gatotkaca sebo. Sebo. Dija ia ngencit? Ya, sebo. Ayo, tak keluaran babak tangan, beli lantasan. Sobangan lebih. Gua sama Ayun tahu lantasan. Nah. Nah. Dija nak nyagal sapi di Beringkit, betul? Adi, cing, mana nanya? Di Beringkit tuh sing ada nyagal sapi, yang ada kambing udah, yang nyagal tuh di Darmasaba. Yuk, senawa. Gatotkaca, nganggo baju apa dah nih? Antakusuma. Antakusuma. Hah, saudara Gatotkaca bisa makabar apa sih? Bisa. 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 Pertanyaan nih, dija Gatotkaca TK? Di Raya Muna. Ada datang. Mana ini, nyén? Nyén. Mana Gatotkaca, eh? Oh. Gatotkaca, mana ini, nyén? Bapak nih? Sang Bima Sena. Kuda nih? Di Dimi. Kak nih? Kan dia dong kan. Bila dah. Seingat siapa boleh wayang sing taem. Melah kak. Kak, ada jaco, eh. Tahu nih, kak. Yi Pandu. Yi tahu nih, Pandu. Namanya Pandu. Namanya? Apa? Nyén dong. Pandu tuh nyén. Nyén. Setelah jadi pramuka. Pandu. Eh, Pandu kak nih. Kak nih. Dadong nih nyén, Dewi Kunti. Benar. Iya, buyut nih. Gelang, gelang. Gelang. Buyutan dah. Tadi gelang. Buyutan dah. Mau apa, Ci? Aja sing, Ci, mau pindah nang bedik, tiga lembar. Awan Ci Upanisad. Wih. Iya, Upanisad apa? Maro ring ngigel Upanisad. Upanisad apa? Tingkat tertinggi. Bener apa? Upanisad. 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 Upa. Upa. Dekat. Dekat. Nisad. Nisad. Berbicara secara rahasia. Apa tuh? Upanisad berbicara secara rahasia. Kisi, kisi. Ya. Ini pun kami. Ci bobot cang ya. Boleh dikasih. Nah, ngatur ayah ngigel, cang suba ngigel, sampai suba. Jadi ini kéngkén timbal. Lurus aja, lurus, lurus. Eh, yo ngigel, yo bang gamal malu, ngigel ci baci. Magamel, magamel. Dek handi bang siap bangun raga mesare. Ah. Semangat, semangat. Dini. Ah, semangat kan ané nginteng lima. Terus semangat. Terus semangat. Dia tinggal ibu-ibu semangat ya. Ya nyén ya tidur, tiang menunun. Kami ini buk mesriat, dia dunun yang buk. Hah? Buk mesriat mana? Ini tiang siap masih. Apa terus betul itu, Bu? Di bawah. Nyang, nyang. Apa? Tuh, anu. 65 kalau ada betul. Saya ada kan takutnya saya mau duduk di rumah. Igal kan? Igal lu. Igal malu. Satu. Nah, otaknya misi kéné gitu. Karena inilah masa kecil, masa kecil kurang bahagia. Engké cikal apa tuh bungut siapa balikin? Oh, moni iki sih, Dori. Ayo, kita balik. Terus lebihan gaya. Ya, ya. Cara ulat bijal jeneng sih. Oh, sakit, sakit, sakit. Cakil cara ulat tepung. Sing inang ngene ci angklung. Pingsan ya cang gaé gedé. Nek, ngangge anak. Ngangge. Kalau mati sih kamu coba tanya nih. Hei, ikan. 35. Ikan dong. Sur. Sur. Ci aja nih gumi gawat di Kalidasa ci ngenah-ngenah. Yang kabel malah gawat. Gawat nih. Dini di Kalidasa telah nyamong mati. Yang nyoba majalan. Aduh. Apa luir bebandiang kalau tetap nyamong mati bisa ngemsi. Aduh. Ya napa kali ngranang? Jani nyanang, nenenang alih-alih apa nih ngranang? Makanya raga jani, jani raga utus, oh, jelas nyén sebenarnya wuk, yang kadi bakat nih wuk nih jek matiang. Saja. Nih, jalan jani. Matiang. Kudang korban pun di sing nyam-nyam aja, Ben. Cek mula kadi bakat di matiang. Nih, jalan nih, utus nih, kan. Raga dari kulit sana. Dah, alih ngomong apa, Ben, yang kadi kawan di matiang. Tumbén titiang nepukin anak cekik. Inggih. Tumbén tiang nepukin anak. Inggih. Giginé renggah. Gigi renggah mangikih jini benyah ini. Inggih. Oh, gigi, ah. Inggih. Anjuk biasanya. Eh, Ida Sang Hyang Atma. Mulai cocok. Yang penabuh gitu. Anu, Menggebaran, mau. Ah, lagi bagus ya, nak. Jumah aja ada kéné. Ada bén puan ya. Mati lah. Mati. Jumah aja ada nak ini. Engkén. Bén puané. Mati. Engkén. Nganten, Dik. Lagi bagus. Nyiwak luh ke di diata jumpan ya lemo. Iya, ada anak jegég. Di Jawa ada anak jegég. Sekarang tulis Sang Hyang Ida. Ada nak nonyan gendang. Sing ya sing setuju, kali kurang tepat pakai. Indong, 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 indong. Rau. Indong, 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 indong. Bet aing ngelah bungut cara cang. Ah! Adikku. Sabar, adikku. Kau baru punya dua, aku sudah tujuh. Kamu nyok anyok. Iya, presiden nyok anyok. Iya, iya. Bu, ampura mataken jadi nggih. Niki karya penulisan alit. Ampun penyinap apa mangkin, Bu? Oh, dengan nyinap. Bin telun. Dia ampun medal penyejak mangkin. Ada tuman gitu. Ada tuman ini ya. Ada nengok di baru ada. Main ya. Asal di depan umum pasti bawa ada. Bos ajong ya di depan. Bos ajong ya. Di sini nah orangnya nah wikan-wikan, nah sopan-sopan, nah ngerti tentang bahasa. Terus? Bisa nyematur ke mengerti nah. Mas? Sugra bungih. Kalau wénten misi niki ampura titiang ngadeg di Prinson mriki Pasaman. Sugra mengerti nah. Mana cang? Kemudian ini mesti metimpuh, Bin. Ini jujur kok ibu bener-bener nih. Menjujur. Wah, apa dia? Wah. Kan maksudnya. Wah. Iya, Pak. Itu mau brengsek, Ci. Iya. Alih kesempatan, Ci. Maksudnya? Sangkol, Ci, cang apa nusuk, Ci, cange. Nah, pasti boleh hidup dong. Maksudnya nusuk? Hidrolik hidup dong. Ah, si, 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 si. Si hidrolik saja. Apa? Kenapa dong? Si bisa membunyi. Apa dong? Olok, olok, ada, ada. Olok, apa, Pak? Ngai kan awak, Ci. Apa? Kenapa? Jadi Saja mabungkus ban busung makilit. Apa tuh? Cororot. Eh, Engkén? Yén ci motor jajang biasa dateng adona nah. Ceng. Toleh cang don, toleh cang don. Sing bisa 5 jemit, jeng, gitu, jeng, bedik, jeng, ulang, ulang. Satu, dua, tiga. Pas tuh, jeng. Ulang. Satu, dua, tiga. Aja toleh dah, toleh timpalé no, perawatan kena bobot lenggah. Bu, cingang nih, niki pun mau jujuk tapi pinter. Kéngkén. Kéngkén. Ijo batis yang gini juga. Kemarin sudah melengah, dan nak wani ini. Ayo. Kalian periksa cek betul matanya. Boleh gitu, nak cek nawang. Boleh, boleh. Ijo. Nih. Au. Oh, niki mawasta Onyo. Apa? Onyo. Dul. Onyo asalé. Saru ya bunyi. Sampai, sampai. Apa ini? Nih, roh halus. Roh halus apa? Tonyo. Oh, tonyo. Mana? Apa nyakan? Apa? Sang. Mana dia, apa? Nyin kami. Apa? Sing usul, usul kan. Usul. Ini bisa. Apa adanya itu? Apa adanya itu? Bisa. Apa? Apa? Lén duur, lén duur. Boleh, Dul. Ah. Né kenas, né batis. Oh. Eh, ci orang ci batis. Ini kan maksudnya nih. Adi kenas batis orang ci. Sorry, kadén tiang yuyu. Maksud yuyu ya, Gen? Yuyu kan so kenas batis. Oh, tuan scrub. Otak ci kartu lagi sih. Eh, sangkala yén motor jajan tuh kita mau. Ulih dini, ulih dini. Kan sekali ci nawang. Nih, nih. Oleh nih apa dah nih? Ini cici. Oh, yén ngorang jiji. Amit, amit. Men yén bang. Enggak nolak. Nih apa dah nih? Cek. Nih. Motor Jepang. Apa tuh? Isuzu. Oh, Isuzu. Mana betian nih? Ini betian nih. Nih. Tukad Jawa. Apa? Waduk. Oh, waduk. Betian ini? Masakan Palembang. Apa? Ada, ngomong tuh, ada, gitu. Gitu. Ibu ini kerasnya sih betian. Apa? Oh, oh, oh. Mana, apa? Sing masakan Palembang. Apa? Roti Cina. Apa tuh? Bakpao. Yang gede. Oh, berarti ini motor Jepang. Isuzu. Betul. Nih, tukad Jawa. Apa? Waduk. Nih, roti Cina. Bakpao. Ada di belakang. Nih, panak Rahwana. Apa? Indrajit. Nih, di tengah nih ada. Apa? Film kartun. Apa dah? Dragon Ball. Gila, bukan tapi sih, Pak. Umur ci, di jet. Lu, lu, gini, Pak. Umur cang deh, mau lima jet. Jet aja. Jet apa jauh? Jet siap. Gitu. Kenapa kan tadi apa? Ini aja. Nah, apa tadi orang? Kita bagi cang bagi pada. Ya, lu betul. Lu benok lenyok. Nenek, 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 sing hidung ci mana? Ya. Ah, ini berarti Panak Rahwana Indrajit, karena ada misi film kartun Dragon Ball. Ada misi. Oh, kan ada? Ada. Apa? Ada komane. Apa dah? Dut. Berarti dia tahu. Bu, cingan sami-sami nggih, tiang sikut tiang tahu dia lengkap yang itu. Ini cingan ini bunga si, si dua, kan pun dua nih kami. Berarti neng tuh. Ini cuma sombong kan ini. Eh, nah coba iban ci sikut masih. Ini saya percaya orang yang toleh. Nah. Onyo. Nah. Asa. Ah. Ah. Ah, eh. Apa? Kalian. Apa? Perlah. Eh. Apa? Kenapa? Buahnya di sebetan. Apa dah? Salah. Alah. Pernah Rawana Indrajit tengahné film kartun Dragon Ball, mesti ada Komang Tut. Coba sikut. Ini si dua. Oh, kan Tut. Si dua. Coba. Coba cang sekarang. Ini lima kol. Si dua. Itu. Di batis. Ya, ya. Seumur hidup, dongeng saya nepuk entut misi jeriji. Oh, hai. Aduh. Deng, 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 deng. Brengsek sih, lo brengsek. Ini jelek, lo waduh. Oh, ini baru baik tuh. Kenapa, sayang? Ini baru cocok nih, jak dua nih. Ini cocok. Oh. Picit sih, bangkung sih. Bedingah, bedingah. Ini baru cocok, kucit sih, bangkung sih. Mana, Ken? Kenapa ada kucit? Karena bangkung adalah ibu kucit. Kenapa ada bangkung? Karena kucit lahir dari rahimmu, bangkung. Kenapa ada kucit dan bangkung? Hasil perbuatan daripada kau. Iya, orang di kau. Siapa orang di kau? Oke. Iya, dia gedé. Betawang kau deket tungging kan aja. Ada kau? Iya, lagi kau ngini. Kau ngene gini. Lihat lah ya. Awas, kurang ada artinya. I love you. You love me. And you, and me, and you, you want gigi, gigi. Jangan gigi-gigi. Gigi-gigi. Tapi cang penasaran, kayak munyin kaung tompelnya kéngkén mana? Iya, wong. Cang awak aja gedé, pasti munyinnya gedé. Terus kéngkén? Eh, sopir aja munyin kaung. Jangan bungut cicenik nih gedé aja. Kaung gandong. Oh, oh. Oh, kéngkén, kéngkén, kéngkén. Ah, nah, juga kéngkén munyinnya. Plastik. Munyin kaung gini. Eh, banyak gedé, Dil. Gedé, gedé. Kaung kéngkén nih. Kaung gua. Ya, kaung gua sih sing lagi angon. Yang sing. Man? Ento sing dong. Ya, mau. Ya, hidup ya. Makelo begitu biasa. Kang hidup, Bang. Nah, ento sing dong, ya, ada. Ah, terus? Pokoknya hidup kok. Man, yang hidup kéngkén caranya mati, ya? Nah, tuh, Bo. Wah, dia mati. Man, yang hidup ini kéngkén caranya? Pangnya ya, pang dia, anu mati ngerengkes. Sing dia ngerengkes, betel, Mas. Dia. Adi helm. Buka helm, eh. Adi kita. Pakai masker. Eh, nyi jelema lengeh. Oh, berangkat lengeh. Sing tawang nyi jam né, Bo. Terus? Né ba jam 12, nyi ngudiang nyi. Gencak-gencak jam oleh bumi dong gawat. Beli aja lu pocong tadi nak wanang. Apa sih? Oh, gencak-gencak nang dia. Tedak gua beli sing nawang unduk apa? Nyi sing nawang unduk. Nah, nah. Mana wah nyi kali dasar liu nak mati. Iya. Liu nak ada badan sakit ini. Liu nak badan sakit. Kesuati badan liu. Keren nih pesan. Ini ngomong-ngomong berangkat apa kata dia? Ini lemo dua. Dua kali. Banyak gagasan. Eh, ini jadi orang beli unduk. Nggih. Sangkala cang bani lapat-lapat jam 12 peteng. Ulian cang ngalin-ngalin nyama, ternyata tepuk cang beli jani. Jani-jani gumi di Kalidasa telah mati nyama. Mula mati lah. Sakit. Maka mulih lagi. Hah? Pasti nyi mati. Dong beli nawang unduk, adi bisa mati nyamane telah. Adi bisa sakit nyamane telah. Luh dan ngawak-ngawak ngomong. Siap pakai buat jadi nayo. Beli pada cang luh gini loh. Ada di sini. Apa nawang nyi? Merah tuh, ore lo, ore lo. Ratu beli. Cang nak terus ngintip apa ngawinan gumi ini. Nah, apa ngawinan? Ah, dong sing nawang. Jangan mati aja tadi, jangan beli, jangan mati. Aneh. jani. Jani béng-béngan kuping beliné ngajak telu. Mémén kuping jauh. Oké, mémén kuping. Cara pakai. Eh, beli. Sekadar lah kita cang serius nih. Hah? Jani pedingang beli. Ané makada guminé gluduk cara jani sing jadul deh. Di jam suruh nyumpin ngipi basah. Beli. Ané ngeranang wong guminé jani di. Nyén. Sing jadul deh beli. Nyén. Wah, Nyi Rimbit beli. Nyi Rimbit. Ah. Si bareng. Apa sih? Ulang, ulang, ulang. Ané makada guminé dini sing jadul deh beli. Ondén. Nyi Rimbit. Hah? Nyi Rimbit. Ané makada guminé jani sing jadul deh beli. Tuah Nyi Rimbit. Ah! Nyi Rimbit. Kok bisa sih? Sing bisa gitu. Ah, Nyi Rimbit. Hari zaman bang kita. Ah. Hari zaman bang. Eh, jadi ngawak-ngawak. Nyi Rimbit orang Nyi Rimbit gumi yang pelih bagi ngorin bisa Nyi Rimbit mati ngawak. Eh, dia beli jani ini ngalih di mulut Nyi Rimbit gumi yang tadi tawang belum mati yang ni. Kemarin malam. Gitu. Lan jadi alih Nyi Rimbit. Barang ni kamu. Apa? Yén kéto carané, oh, guminé ngalih gladak gluduk punya segala. Liu nyamon. Bagi tugas aja. Bagi, bagi tugas, Nyi ngomong ya dua, Nyi bareng, Nyi ngomong. Sing kéto carané, Nyi. Pang pentingan nyamoné mati, jadi tiang kebang nyamon-nyamoné ngulin jubeng tangal, jani beli ngalih Nyi Rimbit. Oh, jani ngorahin nyamon pangsit ya, usul orangnya. Nah, masih tuh. Berarti lagu ngalih Nyi Rimbit, dia paham ngulin nyamon. Ah. Yang sing lagu ngulin nyamon, mana sih? Kalau kéné nah, bisi nyinyin-nyinyin. Iya, jelas. Yang boleh bagi ngomong nih, Nyi mati angkang. Coba dia. Tadi sekat nih Nyi Rimbit kan, nu. Jangan ini logika, masuk akal. Silakan. Karena Nyi Rimbit kan ngoyong samping semua. Ah. Saya, ya, Bu. Iya, mending. Nah, jadi mau nih, mau. Iya, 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 iya. Ada juga yang Nyi Rimbit. Ini nggak main, udah, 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 jauh, boleh. Kalau mati, mati juga. Yo, modé nyamuk medauh, yo, modé nyamuk medangin. Saja cara munyi cié. Iya. Umahné Nyi Rimbit di samping semué. Hah? Yén alih cara bukané, lulu kija lakon anyu. Ba pasti, angkal jadi lah. Alih jani umahné Nyi Rimbit. Yén tadi kan itu, ingat umahnya bukan. Musuh paling wani lagi. Yang ngadep nah sakti kan itu tadi gitu. Yang malu-malu ci lagi matian, pesuang kesatiané ci mati maluan. Carané ngadep nang kéné, tangan lagu malu, pura-pura sing nawang. Yén boy, adi-adi pancing, boy nyak pancing, tawang itu nyak aku cekuk wong. Ah, ci cekuk wong nih. Jangan gua gak kasih ajak anglang dan mati wong. Hah? Lah, ingat tuh. Setuju tidak? Setonean ada metakon. Cekuk. Nah, jangan cekuk. Nah, bener, boy. Asal boy yang ngaku, mari cekuk, yang saya ngaku, boy cekuk. Lah, kan? Lah. Ya. Hah? Nih, salah. Aliang lagi, Bos. Mémé. Hei. Mémé. Oke, semua. Hei. Apa? Komik, komik. Nyén, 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 muclalo kanti sisi tulis. Ya, cecek, Mé. Ajak sedih. Oi. Mé. Ya, aduh. Mé. Mé. Nyén to sebah-sebah di sisin kamar méméné. Iya, Mé. Mé. Kok balik bungut, Cat? Antos, antos, malu, antos, antos, Mémé. Yang begini, Mémé. Yang siap ngantos, Mé. Nah, men ingatan. Tompel. Tiang, tiang Tompel, Mémé. Salah ini, Mémé. Tenang, tenang, tenang. Oke. Nih, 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 baju kuning, baju kuning. Deh. Celang Mémé tu. Kuda umurné jani, Bo? Yén sing pelih pun Mémé, mén ada nang lebih kén 100 tiban. Iya lah, tu. Umur Mémé. 100 tiban ngidang ningal celang. Jani cekuk. Oh, ada kamar mandi kan? Oh, kenapa ada? Apa ya ora? Sing, sing. Apa? Sing. Iya, nyongkok kéto batisé matekuk. Wah. Bengong cang tekén Mémé. Ajin 100 lebih umurné. Man. Nu cedak peninggalé. Apa biasané? Apa ada obat? Apa dedaaran? Ajang-ajang né apa, Mé? Ah, biasa, yo. Apa, Mé? Mémé ngedaar jukut, ngedaar wortel, nak kapah-kapah ngedaar, yo masih bué. Bé nu ngidang. Ngidang memang Pak bé nu. Nu ngidang, men yén sing ngalih bé dija waliang Mémé. Bé, bé jelema, Mé. Sing, sing, maksudnya orang, bé jelema netek, itu maksudnya. Oh, muni benang sing bisa. Man dini, di kéné umah dini, biar aja ngoyong dini. Dek benang, coba nepuk kah? Titiang Mémé. Sing ada aja, sing ada aja. Men ayah sing ada. Sing ada titiang. Men dot pesu, kita ungkap, kita kepetang, bani mé pesu. Kéné sampai semua. Kemudian sing bani apa kajejang, penuh lekad pedidi. Kemudian iraga jejak. Jam kuda biasané ngalih pedang-pedang itu. Jam kuda biasané, Mé? Yén Mémé takon inggih balale, nah, dinuju wongkam Mémé, tak liwatan nang sawatara jam 11. Bani mé pesu. Menapa jajang? Dija pada liak jam mono. Jam 11 ke atas suba mulai liak. Ini pesu jam mono, jangan liak, eh. Wéh, pén, nak, yén pesu jam mono, nak, kuda bisa liak, sana, pén, di jam 11 itu. Sing maksud ya, di jam mono, nane bisa-bisa liak, pesu, mé pesunya, mé amat liak, eh. Nah, jadi, pén, jadi, kok tinggal aja, jadi, ya, cekuk, kan. Tadi terus cecak upah wayang, cilik, ci muanci. Apa, apa? Sing, wé, Mas. Salu-salu ninggah memang munyinya dapat teka. Yang peteng sing ada engkuk, gitu ya, engkuk, engkuk. Oh. Mana engkuk? Sing sing nawang. Elong. Engkuk, cakung, itu maksudnya, eh. Man, Mémé ada biasa pesu peteng, Mémé. Wah, biasa, sing pelot, sing indah. Jadi, metakon yang ngecek, Mémé kan samping semua umah nih. Mémé nepuk nak ngeliat di semua, Mé. Yén Mémé taén, sing Mémé nepuk nak ngeliat. Pasti sih, taén. Tadi gitu. Nah, bareng-bareng yang ngeliat gitu. Sing, sing, maksudnya nak liak tuh bareng-bareng, Mé, gitu maksudnya. Mé bareng, Mé bareng liak gitu maksudnya. Mé bisa, ya. Bareng-bareng. Wah, sekarang satu lagi. Keluar dia. Oke. Ya. Oke. Dong tekan ci mai aja. Lu tidak jalan. jadi orang. Patutné cai teka ajak kai nengok pada madan apa? Patutné maban-aban dong cai. Nengok mémé bisa ngeliat dong gitu. Eh, awak berdua umur ba 100 bakal gitu mana? Dong misi ngenang-ngenang penyakit jelema di Kalidasa. Jadi bedik ngomong, satua pemila nang orang ngirimbet dengan banyak bumi di Kalidasa. Jadi ngaku memang main liak apa sing? Hah? Bisa main liak apa sing? Engkén? Bisa main liak apa sing? Cai matakon, mémé bisa. Matakon. Bisa liak apa sing? Bisa? Ada. Maju, Dil, maju. Cekuk. Tegur. Hah? Eres. Tunggu di muka ada. Bluk. Mau, Ren? Maju. Maju. Cekuk. Benar. Tegur. Tegur. Eres. Eres. Paen. Tuh. Cekuk. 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 Kencur. Cekuk. Cekuk. Kencur. Cekuk. Cekuk. Bungut kita malu orang cekuk. Hei. Ngiriman. Jani bebesik banyak ngaku bisa dadi liak. Yén ba bisa dadi liak, pasti ba mémé dengan matiang-matiang gebo dini di Kalidasa. Pasti. Lajeng ba dari tua nah. Yén ba mawarna kéné padahal madan, madan jalan kaja kangin lajeng. Inggih. Jalan kaja kangin lajeng mati, lajeng lagu matiang anak lajeng bé. Nén malu cai nuduh mémé bisa nguwuh ke bumi di Kalidasa nah. Oh, iya. Yén cai matakon kén mémé. Ngirimit bisa ngeliak, saja mula ngirimit bisa ngeliak. Yén malu, yén ngirimit, nguwuh kena madan bumi Kalidasa, nén malu. Yé. Nén malu kéngkén namanya membela diri, mémé. Wang buka bener, ada saksi kelawan sing bukti. Mémé. Pang sing nuduh yén cai. Ngirimit menyah bumi di Kalidasa, mencai, cai jadi melajah ngeliak. Iya, orang melajah ngeliak. Oh, Bang ada, jangan bertanggung jawab, ini Bang gitu. Yén cara maling, ada maling. Pang idang bakat ngejok maling, cara tegak lu bisa jadi maling. Nah, itu kan. Apa setuju, Ci? Iya, kenapa ngejok maling? Harus aku banyak maling. Yén duit ngejok liak, aku harus banyak liak. Iya. Jadi ragu belajar liak, Bang. Belum kayak kata apa-apa, ragu semua orang main penyanyi. Ragu kena disuruh. Sing itu caranya. Iya. Yo ngomong penyanyi itu, yo ngomong jawab. Isi bunyi dia. Jadi gini nah. Nah. Tuh cang munyin mé. Mé orang cang lajang liak, cang kenyang dari liak. Kalau kéné, gisi cang munyin mé malu, yén cang binyep ngidang nepuk ngané madan menyah Kalidasa, selamat mé. Tapi yén terbukti mé né mula ngaé benyah bumi ini, mati angkat mé. Yén mula saja ngirimit ngaé benyah, ngaé becek bumi di Kalidasa, jak urus bangkén ngirimit dini, linder désa Kalidasa, eh. Sekarang. Itu cuma pekakas mémé tegar. Di jauh. Di Beledangin makan tuh. Kuliah insan nih. Man. Beledangin, di jam-jam nih. Itu di Lengateng dorong kangé, melang di pekakas mémé. Oke. Jago, Cak. Yén ada apa-apa, sakit, Cak, ada mati, Cak, ini dulu, Cak. Permisi, Cak. Nah, kalau. Wéh, wéh. Wéh. Yén agen ke dipajangé, metal cekuk. Cak. Wéh, cekuk. Cekuk. Nah, nah. Nanti ada kita nih. Lihat pemajang di kudo sebenarnya gitu. Bangkai nawang sopir ketekan nih. Kendel dia aku. Oke. Ai, bapak, iban kini. Nyecekuk nih, Cak. Ngalah-ngalah memang ngamah jelema makele bangga cara ci. Oke. Ai. Ada né madan kecek liak. Ada kecek ada. Ada liak déwa. Kecek dong. Liak déwa tu sing ada lén pinaka panugrahan Ida Betara sangkaning iraga. Lem ngatur ngayah ditu di pura dalem. Sing taun iraga iban cainé kalu diapin cai selag nyampah. Tulung. Khusus kena ci ngayah ditu jaban dalem. Kepica ci panugrahan. Tuh madan léak déwa. Sik, waduh. Aduh. Iya, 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 iya. Né, cai pelih banyemak pekakas méméné. Mémé! Kéné dadiné nak ngléak. Omén dadi ngléak nyonyo bong leber kéné. Nyonyo 65. Mai, mai, ngopél, mai. Nah. Méh, méh. Ini, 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 ini jeneng jiwa. Ini cara batako, eh. Wah. Kuping ki bén jibai, kuping ki, eh. Kebes, kebes. Pekakas méméné amah tetani bejemak ci. Kéné, latane dadi liak. Ah. Kulit, kulit, tuh. Ah. Oh, ci jani. Oh, ciné lengateng doleng kelod jemak ditu di Balé Rangin. Wang lo poleng, gitu lo. Nah. Lingalan, Din, lingalan, Din. Dua jam dua, dua jam dua. Ini dia. Ada sabuk pengeliak bagus, dah. Tiga kenalin liak bagus. Jeneng ki mangkano san. Nah, kan banyak priayi ini. Ini jelek-jelek tuh jenengnya. Mai, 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 dini ci ngoyong. Mémé cai ngemang panugrahan, dok ci ngemang sabuk mémé. Nah, kembali hidup ciné. Ngidang macau, eh. Tarik napas ciné. Tahan perut. Bau, mau jani. Yo. Rumah sakit. Betulé mémé nasi kemo jani kemo. Yé. Nah. Ya, Meli, Meli ya sing apa ini? Ada liak matané gedé, kalau sing tepuk apa? Mai sopir. Ah. Liak apa kaing-kaing teko? Main, main, main. Ah, main, main, main. Ci jani, ci jani, ci jani, ci jani. Tangsi ning ngalem telah kasiat mantran ini. Aing bon bos mi. Ah, ini aja ngoto. Sing, sing keto nak ci. Ais. Ci liak gegean ini tuh. Nak ke ngangsel. Pas, pas gegean tidak dia. Wah, udah belajar tadi dia. Apa? Belajar nanti patut segregeh nih, Bu, nih. Nah, seperti apa ya, jadi? Nanti ada lihat jelek gini. Eh, adi cara dong dia namluk gitu. Dia meh Meh, jangan sisan sabuk, sabuk, meh. Sisa puluhan-puluhan jang, wang pengliakan munuh, kan. Dong ada liak bawah, cara kita bebebe ratu, ratu, ratu. Meh. Apa, meh? Yén mai, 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 ci mai, ci. Mapan cai ajak telu suba dé madan ngekas. Nah, jani mémé jani dulu. Ci nak ujang kain-kain ci. Kena cincin dia betul. Ya, kok itu lan-lan Cina ya. Antos-antos mémé ajak telu. Ulang kuatir diri pin. Manguncarake daging kandang daging ing ongkara mantra. Mangrangsakaken kenapa lagu Raja Busana. Iya, Pak. Iya, kamar mandi. Di belakang. Nyayang nepuk jeneng mémé. Tawang cai. Wenatén mémé jani. Déwa Ratu Kaduna Rada muang mémé. Ulik, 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 ulik. Né jani mapan cai suba pang mémé masih padua tua. Pengliakan kéto. Mangkin, Mé. Mapan mula panumaya. Né mangkin suba kalah ilmu. Nyujur ané madan sétra ganda mayu. Wah, yan samakan wénang pada lumanisa, lumanisa. Tawang cincin ngayun keliatan. Yan begitu enak-enak mémé, yang ini berjalan mémé. Mapan suba neked di ajak-ajak sétra ganda mayu. Né jani cai ajak telu. Pang sida tilem-tilem. Pang sing ketara.